Halo, selamat pagi anak-anak kelas 10. Berjumpa lagi dengan Bapak. Kita melanjutkan materi bab 2 ya, untuk persamaan dan pertidaksamaan. Untuk materi hari ini kita akan melanjutkan tentang persamaan rasional dan pertidaksamaan rasional. Untuk persamaan rasional yang pertama, konsep persamaan rasional itu adalah persamaan dalam bentuk pecahan yang memuat satu atau lebih variabel pada pembilang atau penyebutnya. Kemudian penyelesaian persamaan rasional ini, kita misalkan saja terdapat persamaan rasional seperti ini, ada AX tambah B dibagi C itu sama dengan D per EX ditambah F. X1 merupakan penyelesaian persamaan rasional, ya, nanti hasilnya merupakan bentuk X1. Jadi AX plus B dibagi C itu akan disama dengan D per EX tambah F. Jika AX1 ditambah B dibagi C itu sama dengan D dibagi EX1 ditambah F bernilai benar. Nah, di bagian kedua ada pertidaksamaan polinomial. Bentuk umum pertidaksamaan polinomial satu variabel, bentuk umumnya seperti yang ada dalam kotak ini, ya. A nx pangkat n ditambah a n min 1 x n pangkat n min 1 ditambah a n min 2 x pangkat n min 2 dan seterusnya ditambah a n min 3 pangkat x pangkat n min 3 ditambah a n min 4 x pangkat n min 4 ditambah terus saja, ya, dan seterusnya ditambah a2 x pangkat 2 ditambah a1 x pangkat 1 dan terakhir ditambah a0 x pangkat 0 sampai terakhir ini berhenti di a0 x pangkat 0. Nah, kalau nanti kita dinyatakan bahwa n-nya adalah 3, maka akan diperoleh polinomial a3, ya, dimulai dari 3 x pangkat 3 ditambah turun A2 X pangkat 2 turun lagi ditambah A1 X pangkat 1 turun lagi A0 X pangkat 0, berarti berhentinya di A0 X pangkat 0. Begitu juga dengan A, kalau dinyatakan N nya 4 maka dimulai dari A4 X pangkat 4 dan seterusnya nanti turun 1, maka terakhir dia berhenti di A0 X pangkat 0. Jika P dinyatakan dalam X suatu polinomial berderajat N, bentuk umum pertidaksamaan polinomialnya adalah menjadi 4, ya. Bentuk umum pertidaksamaan selalu ada 4, yaitu jika P dinyatakan dalam X lebih kecil 0, lebih besar daripada 0, lebih besar sama dengan 0, atau lebih kecil sama dengan 0. Ada 4 kemungkinan. Nah, bagaimana menyelesaikan pertidaksamaan polinomial? Yang pertama kita ubah dulu pertidaksamaan polinomial menjadi bentuk umum. Di mana yang kedua, buatlah ruas kiri pertidaksamaan menjadi bentuk perkalian faktor-faktornya. Sedangkan yang ketiga, tentukan nilai-nilai pembuat 0 dan letakkan pada garis bilangan. Dan ketentuan sebagai berikut. Jika tanda ketidaksamaannya lebih kecil sama dengan atau lebih besar sama dengan, ada sama dengannya, nilai pembuat 0 diberi tanda dengan bulatan hitam. Ya, jadi nanti pas di angkanya itu bulatannya harus diwarnai hitam. Jika tanda ketidaksamaan itu hanya lebih besar atau lebih kecil saja, tidak ada sama dengannya, maka nilai pembuat 0 dengan putih atau kosong, tidak dihitamkan bulatannya. Yang keempat, tentukan tanda setiap interval yang dibatasi oleh nilai-nilai pembuat 0 pada garis bilangan. Yang kelima, baru ditentukan penyelesaian pertidaksamaannya. Nah, ini contoh. Tentukan penyelesaian dari X tambah 1 kali X min 1 kali X min 3 lebih kecil dari 0. Nah, kita buat pembuat 0-nya dulu. Dari persamaan X tambah 1 kali X kurang 1 kali X kurang 3 ini pembuat 0-nya untuk yang pertama, X tambah 0 ini kita buat sama dengan 0. Kemudian yang tengah, X min 1 kita sama dengan 0 juga. X yang terakhir, X min 3 kita juga buat membuat 0 ini menjadi sama dengan 0. Dari sini kita bisa keluarkan yang pertama, X plus 1 pindahkan ke ruas kanan, plus 1-nya berubah jadi min 1.
Yang tengah, min 1 dikeluarkan, pindahkan ke ruas kanan ke 0, maka min 1 berubah jadi plus 1. Min 3 dikeluarkan, pindah ke 0, min berubah menjadi plus 3. Titik-titik X, min 1, 1, dan 3, ini kita taruh di garis bilangan. Ada min 1 diurut ya, dari yang terkecil, terbesar, dan terakhir lebih besar. Min 1, 1, 3. Terus kita ingat bahwa tanda di sini tanda pertidaksamanya tidak ada sama dengannya, maka tanda pembuat nolnya, titiknya dikosongkan atau tidak dihitamkan ya. Warna di sini kosong ya, atau putih. Kemudian kita taruh angkanya min 1, 1, dan 3 dari yang terkecil sampai terbesar, sesuai dengan urutan yang kita dapatkan. Nah, kemudian kita buktikan. Kalau min 1 di sebelah sininya ada min 2, ada min 3, kita masukkan ke sini. Misal kita ambil saja min 2. Min 2 tambah 1 jadi min 1. Min 2 kurang 1 jadi min 3 ya. Min 1 kali min 3 plus 3. Min 2 kurang 3 jadi min 5. Plus 3 kali min 5 min 15 ya. Min 15 itu lebih kecil dari 0. Ya, berarti di sini benar ya. Ya, di sini kita tandakan dengan positif. Nah, di tengah-tengah sini antara min 1 sama 1 kan 0. Kita coba 0 kita masukkan di sini. X-nya kita ganti 0. 0 tambah 1, 1. 0 kurang 1, min 1. 1 kali min 1, min 1. 0 kurang 3, min 3. Min 1 kali min 3 plus 3. Plus 3 itu, positif 3 itu lebih kecil dari 0 bukan? Ternyata nilainya salah ya. Maka di sini dianggap negatif. Ya, karena salah. Di sini positif benar, di sini kita anggap negatif. Ya, wilayah 0 itu hasilnya ternyata tidak benar. Dia lebih besar, lebih kecil dari 0, salah. Sehingga kita tulis negatif. Nah, di antara 1 dan 3 itu kita ambil contohnya misalnya titik 2. Titik 2 kita masukkan di sini. 2 tambah 1, 3. 2 kurang 1, 1 ya. 3 kurang kali 1 itu 3. Terus 2 kurang 3 itu min 1 ya. 3 kali min 1 min 3. Min 3 lebih kecil dari 0 katanya. Betul ya? Berarti tandanya positif. Di sini positif juga. Kemudian di sini gimana? Positif apa negatif? Di sini ada angka 4, 5, 6 dan seterusnya ya, di atasnya 3. Kita ambil saja 4. Kita buktikan ke sini 4. 4 tambah 1, 5. 4 kurang 1, 3. 5 kali 3, 15. 4 kurang 1, 1. 15 kali 1, 15. 15 lebih kecil dari 0. Kalau kita lihat tanda pertidaksamaan di sini, kan katanya lebih kecil dari 0. 15 lebih kecil dari 0 kan salah. Berarti karena salah dianggapnya di sini wilayahnya adalah negatif. Ya. Daerah yang positif-positif ini yang disebut sebagai daerah penyelesaian, di mana ditulisnya menjadi yang wilayah ini adalah X min 1. Atau X lebih kecil daripada min 1. Sedangkan yang wilayah sebelah sini, yang positif, ada antara 1 dan 3, itu ditulisnya 1 lebih kecil dari X, lebih kecil dari 3. Oke. Kemudian, pertidaksamaan rasional. Kalau tadi kita sudah polinomial ya. Sekarang kita masuk ke pertidaksamaan rasional. Bentuk umumnya seperti yang sudah kita lihat di sini, ada sama pertidaksamaan itu selalu ada 4 ya. Fx per Gx ya, karena rasional pecahan bentuknya, ada lebih kecil sama dengan 0, ada lebih kecil 0, ada lebih besar 0, ada lebih besar sama dengan 0 ya, selalu ada 4. Di mana Fx-nya sebagai fungsi pembilang, Gx-nya sebagai fungsi penyebut ya. Sifat-sifat pertidaksamaan rasional ya seperti ini ya, sudah dinyatakan. Ada lebih besar, lebih kecil sama dengan, lebih besar sama dengan 0, lebih kecil sama dengan 0 ya. Lebih besar dari 0 saja, lebih kecil dari 0 saja ya. Fungsi pembilang dan penyebutnya Fx dan Gx. Ya, bisa dicermati di sini sifat-sifatnya. Setelah sifat-sifatnya kita lihat langkah-langkah penyelesaian. Yang pertama, untuk menyelesaikan pertidaksamaan rasional itu kita buat dulu yang pertama ruas kanan pertidaksamaan rasional itu menjadi 0. Jadi sebelah kanan itu selalu harus 0. Kalau ada angka, kita pindahkan ke kiri semuanya. Sisakan di sebelah kanan kosong atau 0. Buatlah yang kedua ruas kiri pertidaksamaan rasional menjadi bentuk pecahan. Ya, yang sebelah kirinya nanti kita harus buat bentuk pecahan. Yang ketiga, tentukan nilai-nilai pembilang bernilai 0 dan penyebut bernilai 0. Ya, antara pembilangnya yang atas kita jadikan sama dengan 0, yang penyebutnya kita jadikan sama dengan 0 juga. Yang keempat, tentukan nilai-nilai yang membuat ruas kiri terdefinisi, yaitu penyebut tidak sama dengan 0.
Yang kelima, letakkan nilai-nilai pembuat nol pembilang dan penyebut pada garis bilangan. Nanti kita buat dalam garis bilangan ke X yang kita temukan itu. Kemudian kita tentukan tanda setiap interval yang terbentuk. Yang terakhir, tentukan penyelesaiannya. Ya, kita lihat contoh. Ini contohnya. Tentukan himpunan penyelesaian dari X plus 1 dibagi 2X min 3. Lebih besar sama dengan 1. Ya. Ya, ini yang pertama kita, karena di ruas kanan itu ada angka 1, yang pertama harus kita pindahkan 1 ini. Kita pindahkan ke ruas kiri, seperti ini. Ya. Jadi karena plus pindah, jadi min 1. Di sebelah kanannya kosong, jadi kita anggap saja 0. Sudah pindah ya. Karena di sini kurang 1, maka kita rubah jadi 2X min 3 ya. 1 itu 2X min 3 per 2X min 3. Atau atasnya menjadi X plus 1 min 2X min 3. Sama dengan penyebutnya ya. Karena tadinya 1 di sini. Nah, diuraikan sehingga menjadi X min 2X plus 1 plus 3 per 2X min 3 lebih besar sama dengan 0. Nah, di sini kita uraikan akan ditemukan min X plus 4 ya, dibagi 2X min 3 lebih besar sama dengan 0. Nah, langkah berikutnya kan kita suruh membuat 0 pembilang ya, pembuat 0 pembilang. Nah, di sini ada X min 4 ditambah sama dengan 0 yang atas ya. Kita ambil dari yang atas pembilangnya. Nah, kemudian kita pindahkan menjadi 4-nya pindah ke kanan menjadi min 4 ya, karena sama-sama min, hilang jadi X sama dengan 4. Yang penyebut yang di bawahnya 2X min 3 sama dengan 0 ya. Kita taruh sini. Ya, dari sini dapatnya sama dengan 0. Min 3-nya kita pindahkan jadi positif 3, 2-nya kita pindahkan ke bawah jadi 3 per 2. X-nya sama dengan 3 per 2. Nah, kemudian kita buat syarat penyebut. Penyebutnya itu adalah 2X min 3. Ya, tidak sama dengan 0, berarti nanti X-nya tidak sama dengan 3 per 2. Ya, penyebutnya harus tidak boleh sama dengan 0. Ya, tadi syarat. Maka ditulisnya X tidak boleh sama dengan 3 per 2. Sehingga nanti di gambarnya di sini bulatannya kosong. Ya kan, tidak sama dengan. Sedangkan yang 4 ini sama dengan ya, berarti ada dihitamkan atau ikut ya. Nah, ini buat garis pembilangnya seperti ini. Nah, kita uji seperti yang tadi. Ternyata ini kan kalau 3 per 2 artinya 1,5 ya. Di bawahnya 1,5 ini ada angka 1, 0, dan seterusnya ya. Di atasnya 1,5 itu sampai 4 itu ada angka misalnya 2, 3 ya. Bisa kita pakai untuk menguji. Di atasnya 4 ini ada 5 ya, dan seterusnya ya. Nah, untuk yang di sini kita uji misalnya angka 0. 0 kita masukkan ke persamaan ini ya. 0 tambah 1, 1. 2 kali 0, 0. Ya, 1 per min 3. Atau min sepertiga. Apakah dia lebih besar, min sepertiga itu lebih besar dari 1 atau sama dengan 1? Salah ya. Ya, kalau kita masukkan ke sini, 0 itu kalau kita masukkan dapatnya hasilnya min sepertiga. Min sepertiga kan lebih kecil harusnya. Ini kan namanya lebih besar, berarti salah ya. Berarti ini negatif. Kita ambil contoh yang di sini, titiknya yang kita pakai misalnya, di sini kan bisa 2, 3 ya. Kita ambil aja 2. 2 tambah 1 jadi 3. Ya, di sini 2 kali 2, 4. 4 kurang 1, 1. Berarti 3 per 1. 3 per 1, 3. 3 lebih besar dari atau sama dengan 1. Benar ya. Berarti sininya nilainya positif. Di atasnya 4, misalnya 5 ya. 5 kalau kita tambah 1, 6. 2 kali 5, 10. 10 kurang 3, 8. 6 per 8 itu sama juga 2 per 3. 2 per 3 lebih besar dari 1. Salah ya. 2 per 3 itu lebih kecil. Berarti di sini negatif. Apa tandanya ya. Berarti hasilnya adalah yang di sini. Yang tengah. Yang positif. Inilah penyelesaiannya. Berada di antara 3 per 2 sama 4. Ya. Tandanya seperti ini. Ya, bisa ditulis seperti ini. Untuk penyelesaiannya. Baik, sampai di sini dulu pertemuan kita. Terima kasih anak-anak, semoga bermanfaat ilmu yang sudah Bapak berikan. Semoga kalian menjadi anak generasi cerdas buat kemajuan nusa dan bangsa Indonesia. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.